Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, June ha pa 22 nyi, shinˉ nyi, hpui nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 27, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 ka naˉ 27. Nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ luˬ k'ai tcuh ve awˬ lawn teˇ hpaˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve awˬ ti htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve society awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ အသင်းအဖွဲ့ hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ to a shaꞈ g'a teꞈ ve chi ve htaꞈ organism k'oˆ ve le, organ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve, ngaˬ awˬ to teˇ to a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ ve, naˍ paw kaˇ ve, mawꞈ k'aw tawˇ yaw g'a ve, awˬ to hkui sheh laꞈ sheh naˇ naˇ te g'a ve, mawꞈ k'aw caˇ keu-a leh awˬ hpfuhˇ geuˆ ve, awˬ hpfuhˇ kanˉ te chehˇ ve, aˉ k'aꞈ zuhˬ ve, ji piˇ ve aꞈ taˍ leh awˬ suhˍ caˆ teˇ hpaˍ k'ai ve laˬ ve te chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ chi awˬ a shaꞈ teꞈ-a ve taˇ heˆ. A shu yawˇ kanˉ yawˇ te chehˇ ve taˇ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ hk'eun teˇ maˬ le le teꞈ chehˇ-a leh, a shu yawˇ ve yawˇ kanˉ te chehˇ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ to teˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, awˬ hpfuhˇ kanˉ maˇ te-a laˇ k'o naˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˬ tehꞈ lonˉ awˬ g'uˬ tehꞈ ehˉ kanˉ maˇ te-a laˇ k'o, awˬ to naˬ ve caˇ maˇ gaˬ nawˬ maˇ gaˬ ve yoˬ. Shaˉ chu tawˆ-a laˇ ve kaꞈ naˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ caˆ maˇ k'ai laˇ kaꞈ naˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ caˇ leh awˬ suhˍ caˆ nehˉ daꞈ laˇ kaꞈ oˉ k'oˍ naˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve jawˬ caˆ teˇ caˆ caˇ leh kanˉ maˇ te laˇ k'o, mawꞈ k'aw suhˉ-e ve teˇ hpaˍ tawˇ maˇ yaw g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun chi teˇ maˬ kaꞈ kanˉ maˇ te, teˇ maˬ maˬ kanˉ maˇ te laˇ k'o, awˬ to chi naˬ hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ hk'eun hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ leh venˇbaˆ te ve teˇ g'aˇ g'aˇ leh maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ tuˬ te leh, teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ tuˬ te laˇ k'o, awˬ to chi naˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, Saˍtanˍ laˇ k'o k'o maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ piˇ g'a ve chi awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ shu te luˬ maˇ g'a. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ te luˬ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Sho htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ sho htaꞈ te luˬ paˍ lehˬ, sho ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Sho yawˇ taˆ leh yawˇ caˇ laˇ k'o, sho yawˇ hk'aw yawˇ luˬ k'ai ve awˬ kaˍ awˬ nu chaw te luˬ maˇ g'a, yawˇ heh jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi te luˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yaꞈ daꞈ leh maˇ cawˇ daꞈ leh luˬ-e tuˬ te laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi luˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ teh leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo maˇ hpehꞈ cawˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ hto leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ k'ai tuˬ paˆ k'ai tuˬ te ve lehˬ, hk'aiˉ daꞈ meuˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ mawˬ kuiˬ lo k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve, a ciˉ ve chi hui hui k'oˆ ve, hk'aiˉ ve beu ve k'oˆ laˇ k'o poˬ le. Hk'aiˉ ve beu ve k'oˆ chaw maˇ heˆ a ve, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aiˉ ve beu ve, leˬ shaˍ laꞈ ve awˬ lawn, committee กรรมการ ve awˬ lawn, oˇ teˇ yehˬ oˇ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn, leˬ teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ yaꞈ teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve hk'aiˉ daꞈ ve chi ve cawˬ a laˇ k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh a shu yawˇ maˇ heˆ ve maˇ te a kaꞈ, k'oˆ a laˇ k'o nyi ma hk'aw teˇ a ciˉ heˆ ve jawˬ e ve, oˇ hk'e te laˇ k'o tzuhˬ e ve, maˇ nyi gaˇ e ve, awˬ chawˇ maˇ te gaˇ e ve, maˇ caˉ daꞈ gaˇ e ve hpehꞈ la ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ hk'aiˉ daꞈ, taˇ beu daꞈ, taˇ hkawehˉ daꞈ, hk'aiˉ daꞈ beu daꞈ hkawehˉ daꞈ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ paˆ e tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, chi ngaˬ chi hk'e te k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te ve, yawˇ te ve, yawˇ a cha ve, yawˇ a cawˬ ve chi ve yawˇ hkanˍ piˇ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, a shu yawˇ venˇbaˆ k'o yawˇ maˇ k'awꞈ hkanˍ yuˬ haˆ haˆ te leh, chi hpaˆ pa taw, oˇ maꞈ pa taw, ngaˬ chi hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ te laˇ ve pa taw, yawˇ hui chi hk'e te pa taw k'oˆ leh, shu aꞈ chiˇ pfuhˍ ve. Eˇvaꞈ chi, Eˇvaꞈ chi vuiˬ aꞈ chiˇ pfuhˍ ve, Aˍdanˍ chi Eˇvaꞈ chiˇ pfuhˍ ve hk'e le naˉ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ chiˇ pfuhˍ daꞈ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paˆ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ pa taw, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve maˇ cawˬ. teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve cawˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi paˆ e ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon tiˉ ca ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve chi ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e shu htaꞈ haꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te hpiˆ chehˇ ve, te yaꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi ve, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ miˇ yaˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, a shu yawˇ awˬ pon, a shu yawˇ ve kanˉ ceh dawˇ nyi ve, shu hk'aˬ hk'e k'ai la heˆ, shu hk'aˬ hk'e naˬ la heˆ, ngaˬ chi hk'e te a k'o chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, shu awˬ pon teˇ peuˬ kaꞈ maˇ dawˇ nyi ve, shu ve haˍ kuiˬ htaꞈ maˇ na g'a piˇ leh a shu yawˇ te sha tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve teˇ ceuˬ cawˬ la k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma chi ve maˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma chi ve maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh te ve teˇ ceuˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. A shu yawˇ awˬ to pon maˇ g'a dawˇ nyi k'o, shu awˬ pon g'a dawˇ nyi piˇ ve, aˬ htoꞈ ma haˍ kuiˬ cawˬ la heˆ le, aˬ htoꞈ ma loˍ kuiˬ cawˬ la heˆ le, hk'aˬ hk'e te piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi piˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyiˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'ai ve ne. Ngaˬ ceh tiˉ k'o, ngaˬ ceh tiˉ ngaˬ cawˬ k'o ngaˬ te k'o hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ nawˬ maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ tiˉ peu eˬ ve, nyiˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'ai. Zuhˬ ve aꞈ maˇ dawˇ nyi puiˉ, laꞈ haˉ laꞈ haˉ ve kuiˬ kaˍ ve tawˇ e ve ceh tiˉ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyiˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'ai htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Dawˇ law taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, yaꞈ nyi awˬ pon ceh maˇ heˆ, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, oˇ ve hk'a gaˬ maˇ dawˇ nyi g'a k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ leh, laꞈ haˉ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve ceh tiˉ mawˬ ve, nyiˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'ai a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Chi miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai ve, hpu cawˬ k'o hpehꞈ ve, kanˇ paˆ cawˬ k'o hpehꞈ ve, ngaˬ te k'o hk'a peuˬ g'a ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi nyiˇ mawˬ kuiˬ maˇ k'ai ve, maˍ laˇ chehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ la k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi paˆ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ te gaˇ ve aꞈ tiˉ te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ chaw nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ heˆ, nawˬ te gaˇ ve hk'e tiˉ te maˇ hpehꞈ. Ca taw shu ve dawˇ hk'aˇ, shu ve nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ g'a na nyi ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ mawˇ chehˇ te laˬ k'o, kanˉ chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te ve, te gaˇ jaˇ ve kanˉ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ te tcuh laˇ, maˇ hpehꞈ ve, maˇ te tcuh laˇ, maˇ te tcuh laˇ pa taw nyi ma luˬ maˇ hpehꞈ naˉ. Awˬ lawn k'o, chaw ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ te gaˇ ve hk'a peu-eˬ chaw g'aꞈ te laˇ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ shaˍ laꞈ lonˉ te k'o peu-eˬ ve yoˬ, shaˍ laꞈ lonˉ te ve k'o peu-eˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Ca taw jehˬ daꞈ leh hto daꞈ k'o, chi ve maˇ hpehꞈ mehˍ, chi ve maˇ te hpehꞈ k'oˆ laˇ k'o, te gaˇ ve maˇ g'a te naˉ hteˇ k'oˆ k'o le. Te gaˇ ve maˇ g'a te k'oˆ nyi ma teˇ k'o maˇ sha teˇ hkeh le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chaw te gaˇ ve maˇ g'a te k'o, tzuhˇ ve, vaꞈ gu te ve, tawˇ maˇ yaw ve, maˇ k'ai-o ve, bon yehˬ maˇ caˉ daꞈ-o ve, chi hk'e te te ve laˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yawˇ biˇ lawꞈ ve maˇ heˆ ve awˬ, yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ yuˬ ve awˬ, shu a maˇ hawˍ-oˬ, oˇ kaˬ lo hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve cawˬ la ve pa taw, a shu yawˇ te gaˇ ve a ceh tiˉ te kaꞈ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ la maˇ g'a, lehˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ maˇ g'a, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpaˆ k'ai la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, shu aꞈ suhˉ taˇ jehˬ k'oˆ ve naˉ, nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve toˇ laꞈ lonˉ nawˬ maˇ yuˬ baˬ, shu mehˆ pfuhˇ hk'aw lo cawˬ ve mehˆ pfuhˇ nawˬ yuˬ baˬ laˇ tehꞈ ceh k'oˆ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ taˉ peuˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui daꞈ naw beuˆ a leh juˇ a leh suhˉ jehˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nawˬ maˇ daꞈ ngaˬ maˇ daꞈ, nawˬ maˇ cawˇ ngaˬ maˇ cawˇ k'oˆ leh suhˉ jehˬ lawꞈ lawꞈ daꞈ ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ cawˬ ve pa taw, shu htaꞈ suhˉ taˇ jehˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ neˉ haˉ chaw te chehˇ ve aꞈ yuˬ veu laˇ leh shiˍ veu laˇ ve chaw aꞈ neˉ awˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te k'oˆ leh k'awꞈ hpehˇ piˇ sheˍ ve yoˬ. Ponˬ piˇ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, te yaꞈ taˍ ve aꞈ ceh venˇbaˆ yuˬ leh venˇbaˆ taˍ leh, sinˍ yeˬ ve naˉ, maˇ hkawˇ k'o sinˍ yeˬ ve suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi paˆ k'ai tuˬ ve awˬ pon paˆ k'ai chehˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo dawˇ law kuiˬ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ, cuˇ yiˍ ca hpawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve aꞈ taꞈ teˇ ceuˬ le le nyi laˇ ga laˇ tuˬ dawˇ law jaˇ le ve k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, bon saˍ laꞈ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ co ha hpawˇ lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh sheh k'ai laˇ ve chaw hpehꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo paw sha la tuˬ te laˇ ve chaw maˇ heˆ awˬ hteˇ ve yoˬ chi ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve leh bon maˍ ve htaꞈ teh taˉ leh, shu aꞈ caˇ tuˬ pehˬ caˍ ve leh, chaw law vaˇ law kanˉ aꞈ ca te chehˇ ve chaw maˇ cawˇ. Chi pa taw nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu kaꞈ biˇ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ biˇ ve chaw leuˆ yuˬ leh tcuh. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu maˍ ve, bon maˍ ve, bon lawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te-a k'oˆ ve, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Co hpawˇ ha hpawˇ lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw laˇ maˍ laˇ bon lawˬ laˇ tuˬ ve tiˉ k'o awˬ vuiˬ lonˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve hk'a gaˬ k'ai tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ vuiˬ chi awˬ oˇ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ maˇ heˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu taˍ laˬ taˍ piˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ na g'a ve pa taw, ngaˬ hui shaˍ laꞈ chi bon ceh maˍ leh bon ceh lawˬ laˇ ve, bon maˍ laˇ ve leh bon lawˬ laˇ ve aꞈ kehˉ co ha hpawˇ sheh k'ai laˇ ve aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ te laˇ tuˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ maˇ heˆ-oˬ. Paw sha hk'aˇ cuˇ yiˍ ca hk'aˇ taˇ kaꞈ te hk'aˇ henˇ leh nawˬ hui htaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ paw sha la tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e henˇ leh te ve maˇ heˆ, nawˬ hui ve co ha G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ leh bon lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon sheh k'ai laˇ ve chi ve ngaˬ hui ve kanˉ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve, ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ ve chi ve aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ dawˇ law leh awˬ hk'a leh, awˬ ceˬ te leh paw la sha la tuˬ dawˇ law ve teˇ ceuˬ cawˬ la k'o, a shu yawˇ ve shaˍ laꞈ hk'oˆ dawˇ pehˆ la ve yoˬ. Htaꞈ pehˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve shaˍ laꞈ chi maˇ cheuˬ tehꞈ dawˇ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hpaˆ k'ai tuˬ hpehꞈ la ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ bon maˍ ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ maˍ ve, chi ve htaꞈ tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ ve leh cuˇ yiˍ biˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh te ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ha lehˬ dawˇ nawˇ leh haꞈ yuˬ g'a tiˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la htawˇ, maˇ chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ g'a k'o, hk'aoˍ kaꞈ shaˍ laꞈ tiˉ te gaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paˆ k'ai la mehˍ k'oˆ ve chi suhˍ maˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ te ve maˇ cawˇ ve htaꞈ mawˬ ve kaꞈ, k'oˆ a leh yaw a k'o, maˇ ca guiˇ gaˬ la, maˇ taˇ caˍ laˇ la, maˇ nyi gaˇ la, nyi bawˬ la tehꞈ dawˇ leh maˇ maˍ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ a laˇ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Laꞈ sheh behˬ a ve nawˬ naˆ tsuhˇ maˇ keu leh maˇ peh k'o, nawˬ teˇ to laꞈ naw chi g'a tawˆ cheˆ tuˬ ve. Hkui sheh behˬ a ve, hkui sheh hk'aw a ve nawˬ maˇ gu leh maˇ te k'o, nawˬ ve hkui sheh chi g'a tawˆ cheˆ tuˬ ve. Awˬ puiˉ awˬ hpfuhˇ k'o oˇ peˬ hk'aw lo nawˬ maˇ le cancer hpehꞈ ve nawˬ maˇ gu leh maˇ te k'o, nawˬ haˆ haˆ suh tuˬ ve. Co ha hpawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw chaw yaˇ ve co ha yaꞈ chehˇ ve a moˍ k'o, oˇ ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve. Hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ haˆ. K'oˆ a k'o saˍ laꞈ maˇ g'a te la, k'oˆ a k'o maˇ g'a caiˇ la, k'oˆ a k'o maˇ taˇ la dawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh taꞈ iˉ chehˇ ve. Chi hk'e le ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ maˇ la ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ co ha hpawˇ ce k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o paˆ k'ai luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ kaꞈ chi teˇ paˉ awˬ chehˇ ve, oˇ teˇ paˉ awˬ chehˇ ve, saˍ laꞈ kaꞈ oˇ paˉ awˬ chehˇ pa taw ngaˬ hui ve saˍ laꞈ maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ hui maˇ hu k'oˆ ve teˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ ve. Awˬ lawn k'o awˬ paˉ pawˍ ve kaꞈ cawˬ la ve, yaꞈ kuiˬ kaꞈ yawˇ maˇ k'oˆ ve maˇ maˍ ve, g'a caˇ ve hpawˇ lo chehˇ ve, hpu shi g'a caˇ ve hpawˇ lo chehˇ leh, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ laˇ k'o, a pa hpfuhˇ chi ma chi ma piˇ laˇ mehˍ, chi hk'e chi hk'e te laˇ mehˍ k'oˆ k'o, oˇ ve maˇ cawˇ ve hpawˇ ca chehˇ ve, cawˇ ve hpawˇ maˇ chehˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a htoꞈ ma hpehꞈ le, g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ paˆ k'ai tuˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ kuiˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ lehˬ beˆ maˍ haˆ ve maˇ cawˬ k'o, prophet k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi prophet k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw prophet maˇ heˆ. G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ a ve, nawˬ hui chi hk'e te chehˇ ve maˇ cawˬ, maˇ g'a te k'oˆ ve chi prophet hpehꞈ ve. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve chi hk'e te teˇ yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ te ve maˇ cawˇ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te ve maˇ cawˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve nawˬ hui te ve maˇ cawˇ mehˍ, haˆ gu mehˍ, venˇbaˆ haˆ dawˇ hpfuhˆ mehˍ k'oˆ leh hteˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi. Chi hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ leh, chaw paˉ awˬ ponˬ leh chaw paˉ awˬ nyi ma sha tuˬ pawˇ leh awˬ paˉ ponˬ leh te tiˉ k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve pa taw, yaꞈ kuiˬ htaꞈ shu venˇbaˆ taˍ la ve htaꞈ hkiˉ leh maˇ k'oˆ leh taꞈ iˉ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cawˬ a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi paˆ k'ai la ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, godliness k'oˆ ve chi, miˬguiˬ ve miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve, Noˉaꞈ awˬ co-e htaˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ, Lawˇtaꞈ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ hk'aw ve chaw hk'e le teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, g'a caˇ g'a dawˬ ve, paw la sha la ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la ve, yehˬ daꞈ ve, bon yehˬ daꞈ ve, daꞈ daꞈ ve, g'a tcuhˉ ve, g'a yehˇ ve, a taˍ leh chi miˬguiˬ yaˇ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e ve hk'e le hpehꞈ la ve, co ha hpawˇ ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha la ve a ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi paˆ k'ai la paˇ neˇ oˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpawˇ lo uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ ti maˇ heˆ. Co ha hpawnˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh uiˍ la tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve, haˍ g'awˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ chawˇ mui daꞈ ve, nyi daꞈ ga daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, paw la sha la leh cuˇ yiˍ cawˬ a laˇ k'o, nawˬ yehˬ ngaˬ k'ai maˇ gaˬ, nawˬ yawˇ yehˬ ngaˬ k'ai maˇ gaˬ, maˇ guiˇ gaˬ, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve cawˬ la ve miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve, shaˉ hteˇ teˇ hpaˍ htoꞈ ma hpehꞈ le. A shu yawˇ ve yehˬ yawˇ awˬ ceˬ hu ve pa taw leh, awˬ shu yehˬ maˇ guiˇ ve, a shu yawˇ yehˬ yawˇ teˇ chehˇ ve, hk'aˇ hk'aw cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve leh teˇ geh haˍ kaꞈ sha kaꞈ teˇ geh k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ ve hpehꞈ la ve. Chi ve miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e maˇ hpehꞈ. Paw sha ve chaw, haˍ g'awˇ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, maˇ cawˬ ve chaw, Hk'aˬ hk'e ve kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ ve maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ maˇ gawˬ. Hk'a shuˍ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a laˇ k'o leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ paˆ k'ai tuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-aw mehˍ. Luˬ la paˇ neˇ mehˍ, shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ chi ve awˬ k'awˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. 10 maˬ teˇ maˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shinˉ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la ve. Shinˉ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, Christmas Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ e awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ, awˬ pa awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ. Shinˉ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o, chi teˇ shiˉ lehˬ chi ve teˇ ceuˬ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh bon yehˬ lo caˇ tuˬ g'a caˇ ve mehˍ, laꞈ shawˍ g'a piˇ ve mehˍ k'oˆ htaˇ laˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chehˇ ve le. Christmas k'o caˇ tuˬ g'a caˇ ve, laꞈ shawˍ g'a ve pa taw Christmas htaˇ laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi k'o, caˇ tuˬ g'a caˇ ve pa taw, laꞈ shawˍ g'a pa taw laˬ ve, awˬ pa awˬ nyi, awˬ e awˬ nyi chi hk'e ve te k'o, laꞈ shawˍ g'a ve pa taw chi hk'e ve awˬ nyi ceh leuˆ leh laˬ ve, chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ maˇ laˇ k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi luˬ k'a paˆ k'ai hpawˇ chehˇ-aw ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, g'a tuˬ ve aꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, piˇ tuˬ ve, ga tuˬ ve, chiˇ aꞈ tuˬ ve aꞈ maˇ dawˇ nyi-aw ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, shinˉ nyi ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ laˇ k'o leh shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ-aw mehˍ. Awˬ leh meuˇ 11 maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve saˍ laꞈ hk'aˇ g'aꞈ ve le. A shu yawˇ dawˇ cawˇ ve saˍ laꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi paˆ k'ai ve yoˬ. Laꞈ sheh awˬ laꞈ sheh ve kanˉ te tuˬ ve, hkui sheh ve kanˉ yawˇ ca te tuˬ maˇ loˍ. Hkui sheh hkawˇ yawˇ na tuˬ maˇ loˍ. Hkui sheh awˬ yawˇ hkui sheh yawˇ kanˉ yawˇ te tuˬ ve mehˆ shiˍ ve hkawˇ yawˇ na tuˬ maˇ loˍ. Laꞈ sheh hkui sheh awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, a shu hkawˇ g'a na le. Awˬ to hkawˇ g'a na ve, awˬ to ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ g'a na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ g'a na ve aꞈ peuˬ k'o, oˇ ve awˬ ngaˬ ve saˍ laꞈ yawˇ ve hkawˇ k'o hk'a peu-eˬ g'aꞈ te ve, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hkawˇ k'o maˇ ponˬ leuˉ g'a leh hk'a peu-eˬ g'aꞈ te ve, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ hkawˇ k'o cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ shawˍ ve, G'uiˬsha yehˇ ve shawˍ leh, yawˇ hkawˇ aꞈ k'o Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ a yeˇ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ shawˍ leh te ve teˇ hpaˍ, yawˇ maˍ puiˉ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve maˍ hkawˇ g'aˇ jaˇ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve hk'e le maˇ heˆ a ve aꞈ kaꞈ, maˇ na g'a-o leh yawˇ k'oˆ ve ceh tiˉ cawˇ jaˇ tehꞈ saˍ laꞈ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ, tzuhꞈ puiˉ ve naˍ paw k'oˆ ve naˉ neˬ, ka shu yawˇ kaˇ gaˇ ve htaꞈ ceh yaw laˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve maˇ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi paˆ k'ai tuˬ yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ nyi leh shehˆ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co lehˬ maˇ jaˇ-oˬ naˉ, online awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-oˬ ve pa taw leh, a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi luˬ k'ai tuˬ ve pa taw, chi hk'e ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ-oˬ. Loꞈ la laˇ-oˬ k'oˆ lehˬ, maˇ maw maw gaˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ le g'a hpaˆ daꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, g'a yeˬ ve yoˬ, g'a uiˍ la piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to chehˇ sha ve k'oˆ ve chaw, oˉ k'oˍ aꞈ tcuhˉ-a ve pa taw, oˉ k'oˍ cawˬ-a ve pa taw, awˬ to teˇ to lehˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ leh daꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ maˇ cawˬ-a laˇ k'o, awˬ to ceh tiˉ k'o awˬ suh kuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ to k'oˆ ve kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ-a mehˆ awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw, awˬ hk'eun k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, oˉ k'oˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, awˬ to kaꞈ chehˇ sha ve yoˬ. Awˬ to kaꞈ uiˍ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la g'a ve. Chi pa taw chi ve awˬ to k'oˆ laˇ gaˬ k'oˆ lehˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve k'o g'a hawˍ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ g'a na ve yoˬ. A shu yawˇ kanˉ yawˇ g'a te ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a te ve yoˬ. Hk'e te k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la tcuh leh, ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te leh awˬ to htaꞈ uiˍ la piˇ ve awˬ bon cawˬ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo immune tehꞈ k'oˆ ve awˬ g'aˇ g'a biˇ la piˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ ce-a laˇ k'o, a naˍ laiˉ ceuˬ loꞈ la ve, Chi pa taw HIV k'oˆ ve AIDS a naˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw yaˇ hkanˍ g'aˇ puiˉ ve awˬ g'aˇ ce tuˬ awˬ pon awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma oˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ tawˆ la pa taw chi beuꞈ hkanˍ g'aˇ ve naˆ immune tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui laꞈ sheh htaꞈ aˉ htaw shawˉ a k'o suhˍ tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˉ piˇ awˬ teˇ hkui gaˬ k'o chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui naˬ la ve yoˬ. Hpaˍraˍsiˍ dawˇ oˉ k'oˍ naˬ k'oˆ pa taw, oˉ k'oˍ naˬ naˆ tsuhˇ dawˬ pehˇ leh na-e ve, naˆ tsuhˇ pa taw na-e ve mehˆ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ pa taw na-e ve, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te leh haꞈ yuˬ ve pa taw na-e ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ lo te leh loꞈ la ve, neˇ haiˬ te luˬ laˇ puiˉ ve, maˇ daꞈ ve teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ baˬ g'a leh, ngaˬ hui chi ကိုယ်ခံအား daꞈ ve immune k'oˆ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve faˉ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to htaꞈ te luˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ to htaꞈ chehˇ sha leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ g'a ve maˇ k'oˆ, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ taˉ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ yanˇ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ to htaꞈ te luˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te luˬ ve chaw maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve gaˬ la puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, taˇ heˆ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, teˇ geh g'a k'awꞈ hto daꞈ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ htaꞈ pa taw ngaˬ ve awˬ to maˇ g'a naˬ tuˬ, ngaˬ htaꞈ pa taw ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ g'a luˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ te htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve awˬ k'aˉ hk'a shuˍ, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve co ha awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ laˇ tcuh laˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuh ti la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Sunday school henˇ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ hpawnˬ daꞈ leh bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o online hk'aw lo bon lawˬ ve, bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te ve maˇ k'oˆ, bon maˍ laˇ ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ leh, lawˬ ve hkawˉ ve chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ leh awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve pa taw, yaꞈ nyi lawˬ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh ve k'a chiˇ mvuh hkawˇ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh chiˇ aꞈ leh te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'a suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, naˬ chehˇ ve chaw na-e la ve, dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha la ve, dawˇ teuꞈ ve chaw kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi yaꞈ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Naˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te paˍ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ shehˍ k'ai tuˬ, co co ha lehˬ kuiˬ lo naˍ ve suhˍ ve maˇ cawˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo bon lawˬ leh bon lawˬ kaꞈ te tuˬ te tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve a pehˉ meuˇ hk'oˆ hk'aw lo bon lawˬ leh kaꞈ te tuˬ, teˇ nyi le ngaˬ te tuˬ yoˬ, Jawˇmawˇ ve hk'oˆ